Tigding di Minggu ta Sadarion, Minggu 10 Januari 2025, dohot guarne Minggu paduahon dung Epipanisias. Topik Minggu, saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaon ni Jehovah. Naparjolo Koinonia 2.1 koordinasi Parhalado pada hari Selasa 21 Januari 2025. Koordinasi Parhalado masuk pada pukul 17 WIB. Namangihut nomor 4 Diakonia 4.1 iuran desa Diakonia Sosial Huria. Pada hari ini Minggu 19 Januari 2025 dalam setiap kebaktian gereja kita mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Mohon nama dan WIK-nya supaya diisi. Selanjutnya 5 pemberitahuan 5.1 kebaktian awal tahun dan jamuan kasih sekolah minggu. Pada hari ini Minggu 19 Januari 2025 dilaksanakan kebaktian awal tahun dan jamuan kasih sekolah minggu masuk pada pukul 7.30 WIB. 5.2 Bona Tahun Huria Manang pembukaan sermon week dan kategorial. Pada hari Rabu 5 Februari 2025 akan dilaksanakan Bona Tahun Huria sekaligus pembukaan sermon week dan kategorial. Dimohon kepada kategorial untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut. 5.3 Jadwal pertangyangan Manang PHD kategorial. Sesuai dengan hasil rapat Huria, semua kategorial akan mengadakan pertangyangan Manang PHD dengan jadwal sebagai berikut. 1. Guru sekolah minggu pada hari Sabtu pukul 17. 2. Gracia Jumat pukul 17. Gloria Kamis pukul 16. Ina Deborah Senin pukul 17. Ina Hana Rabu pukul 10 WIB dan gabungan paropuan Jumat 1 kali sebulan masuk pada pukul 15 WIB. Yang berikut lansia Jumat pukul 10 WIB, remaja Sabtu pukul 17 WIB, Naposo Sabtu pukul 19, Ama Joshua pukul 19, Amek Saudi Jumat setiap pukul 19. Ama gabungan akan ditentukan di kemudian hari. 5.4 Kalender dan aturan dan peraturan Manang APP. Pak Jonok kalender APP mendekat. Pak Jonok dan Jamita sudah sampai di gereja. Kalender dan APP dibagikan gratis dan akan dibagikan Sintua week-nya masing-masing. 5.5 Kegiatan seksi sending. Seksi sending HKBP Jalan Lurah akan mengunjungi ruas Manang Jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah yang sudah lama tidak pernah mengikuti sermon week dan ibadah minggu. 5.6 Pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Reski Sarjon Aprilian Situmorang putra dari Bapak Joni SS Situmorang, Ibu Saurma Borulimbong yang beralamat di Asrama Pusdikap pada Larang Masuk Wek 6, anggota Jemaat HKBP Gereja Cimahi Jalan Lurah, dengan Saudari Tio Eva Proditus Boru Sibuya, putri dari Bapak Mialden Sibuya, Ibu Jumarau Boru Hutapea yang beralamat di Jalan Kresek Jati Sampurna Bekasi, anggota Jemaat Gereja HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 1 Februari 2025 di HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk pada pukul 8.30 WIB. 5.7 Berita duka. Pada hari Sabtu 11 Januari 2025 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Rapani Panjaitan, lahir di Simarhopa 5 Februari 1956, tutup usia 69 tahun, beralamat di Kampung Kihapit Barat, Jalan Pendidikan nomor 2 RT 9 RW 9. Nah hina baluhon ni inang
Rosdiana Borsitompul WEK 8. Pada hari Selasa 14 Februari 2025 telah dimakamkan di TPU Kerkop Loigaja Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 2. Pada hari Minggu 12 Januari 2025 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Jahondan R. Gultom, Nonya A. Simatupang Manang Opu Kembar Boru, lahir di Sumatera Utara 28 November 1929, tutup usia 95 tahun, beralamat di Jalan Kebun Cau nomor 65/4 Cimahi, masuk WEK 3, dan pada hari Rabu 15 Januari 2025 telah dimakamkan di TPU Kerkop Loigaja Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.8 Audit Distrik Serah Terima dan Paborhaton Dohot Pangojakonon Praeses. Pada hari Sabtu 18 Januari 2025 pukul 10 WIB telah dilaksanakan audit distrik dan serah terima Praeses, dan pada hari ini Minggu 19 Januari 2025 akan dilaksanakan Paborhaton Dohot Pangojakonon Praeses sekaligus Ramatama bertempat di HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Yang mengikuti dari gereja kita adalah Bapak Pendeta Samuel M. Simatupang MTH, Pendeta Resort, dan Amang Sintua RF Sirait utusan Sinode Godang. 5.9 Pembinaan Parhalado. Pada hari Selasa dan Rabu 28-29 Januari 2025 akan dilaksanakan pembinaan Parhalado bertempat di Desa Wisata Saung Ciburial, Sukalaksana Garut, supaya semua Parhalado mengikuti pembinaan tersebut. 5.10 Rekening Huria dan Pembangunan. Sehubungan telah berlakunya pemakaian kris persembahan di gereja kita, maka rekening gereja yang lama yaitu Bank Mandiri akan segera ditutup dan dipindahkan ke rekening Huria yang baru di Bank BRI dengan nomor rekening 21040000833562. Untuk itu dihimbau kepada jemaat yang akan mentransfer persembahan ucapan syukur, persembahan bulanan, perpuluhan, DSH, dan persembahan lainnya agar mentransfer ke rekening BRI tersebut. Rekening Bank Mandiri akan ditutup pada akhir Februari 2025 dan sesuai dengan keputusan rapat Huria bahwa rekening pembangunan Bank BCA nomor 5140706070 atas nama Bapak Wilmar Tommy Arwan sementara nonaktif menunggu keputusan berikutnya. 5.11 Ibadah Sore. Ibadah sore kembali dilaksanakan pada hari ini Minggu 19 Januari 2025 masuk pada pukul 16.30. 5.12 Pelajar Sidi. Pada hari ini Minggu 19 Januari 2025 pelajar Sidi kembali melaksanakan pembelajaran masuk pada pukul 15 WIB dan hari Sabtu masuk pukul 15.30. Demikian warta di Minggu ta Sadarion manang songoni matikting di Minggu ta Sadarion saya Tuhan tama nama masu-masu saluhutna. Tuhan memberkati. Horas. Ikudumu
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atong nga manginang ruas ni huriana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tabigima jamita di bagasan mingguta sadarion imanatar surat di Yesayas 62 mamukami sen ayat sada sahatu ayat 5 hujahahon ma tuhita jalatapay hutihut ma di bagasa ruhat tabi baga-baga halwaon ni Sion ala ni Sion daktar bahin ausip jala ala ni Jerusalem dang olo au popoman pai mabicar hati goranna songon soddang ni mataniari jala hatuauna songon sulu-sulu na marsigorgor jadi daunni aka bangso parbegu ma hati goranmu jala saluhut aka raja hamuliaonmu jala ikon marguarhon goar nai baruho si pabuaon ni pamangan ni Jahuba. Jadi gabi tupal hamuliaon maho di tangan ni Jahuba jala tupal harajaon di tangan ni Debatam dang beguaran ni halako na tinadikon jaladang be dohonon na tutanom halongonan ay guaron na maho hasoloan ni rohakudo ibana jala tanomi naong marharajao doho ay lomodo rohani Jahuba midado jala marharajaon tanomi ay songoriko ni duli-duli mangaririt na marbaju songonido riko ni aka anakmu mangaluluiho jala songon las ni rohani panguli mida naniulina songonido las ni rohani Debatam midaho songoni masatna jala nagabe topik ni mingguta di minggu 2 dung Epipanias ima salhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliao ni Jahuba manang bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan huriani Tuhatta nah hinaholongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus molo ta parrohahon jala molo taingot uju mekmet hita molo melakukan sebuah kesalahan kita taingat majolo gobarata manang taingat majolo hita najulu ate molo melakukan sebuah kesalahan hita baik di tonga-tonga ni jabuta manang na di akka ulaun AHPI molo memang sangat patal do kesalahatai songo dia do tahena torasta najulu bertindak las dorohana manginang molo melakukan kesalahan yang sangat fatal hita manang ada sesuatu yang dia perbuat adong dua teh nah pasti adong do sesuatu na diperbuat na tua-tua tanah julu molo memang kesalahan tai molo memang hahurangat tai memang sungguh sangat fatal. Jala saningok dope ala memang najulu molo memang
melakukan kesalahan manang hahurangan yang sangat fatal ibana julu ditik tidak danak bahwa di samping ditarimas na tua-tua niba baolo do lalu tangan imam molo na julu ate dakola dijabu alai do di parsikolaan olo do ningo do penajulu tiki kalas tolu SD di banyan tiki kalas tolu SD di Porsea babolo memang hirahurang parbinotoan niba di matematika manang na di aka bidang-bidang na asing baolo do memang gurui mamioliba buti ulo sampai ditarik huruf ni bau satu ijang buti acik do memang ate tuk tua ni matahe dang mangulu dang bedang berlalu akan julu-jului jala memang tamasuk di zaman modern di bagasa tikyo alai molo taingo do memang ia mang do tamuna kainang na memang na benci do rohani na tua-tua tama merek kita molo dipio hurum taon molo melakukan kesalahan yang sangat fatal do itada manang nasogoro rohani na tua-tua tanajulu manang na nasogoro rohani gurutta manang na benci do rohani gurutta molo memang kita memiliki kekurangan yang sangat fatal pada saat itu daung ate daung salah do hita molo tadokon na torasu sangat benci tu au guruku sangat benci tu au salah dohita ternyata marningot i manangna maka tahun i di bagasan partikian i ala memang justru molo ditegur hita molo memang adong kesalahan kita yang sangat fatal jala ditegur na tua-tua hita jala dilibasi hita dibatingi hita manang dipiol guru misalnya hurum taon justru saunari taingot ma bahwa ternyata poda najoloi ternyata pengajaran najoloi sangat berharga doi di bagasan parngolwota di bagasan partikian on. Memang zaman sudah berubah amang dan inang dan mungkin be patupaun nai di bagasan tikion. Ala memang menyangkut hak ajasi manusia. Alai sada persiajaran dui molo tapai ngotingat di bagasa tikion justru di situasi nasongoni kita semakin maju. Semakin maju, dipacu dohita belajar, dipacu dohita marsiajar, dipacu dohita memiliki etika moral yang sangat bagus, dipacu do natua-tua tadohita marhite aka kelakuatan nalipe, marhite kelakuatan na manir pangsian dalan di debata. Justru dipacui dohita merningot bahwa molo memang salah hita di akka ulauta memang songoni majolo kondisi na dipatupa na tuatuata dipatupa akka guruta bahkan dipatupa akka pengajaran-pengajaran tutonga-tongata martibakon di bagasa tikion. Justru semakin maju do cara berpikir ta. Justru semakin mubah hita. Justru semakin mampu hita mengimplementasikan ahado poda pangajarion ni na tua-tua tai, ahado poda pangajaran ni guru tai. Iro na tabereng di parngoluota
di bagasan tikion. Mau todo hita di bagasan tikion? Amang inang jujur. Dang mau to hita. Justru maju do halak batak. Justru maju do hita di bagasan tikion. Hina tarsongoni do amang do tamu nagkainang turpukta di bagasan tikion. Taringot tu baga-baga haluaon di Sion. Boasa tarimas debata tunasida. Boasa gabe terbuang nasida. Boasa gabe dijajah bangso-bangso na asing nasida. Karena apa manginang? Karena memang mereka sudah sangat fatal melakukan kesalahan yang sangat luar biasa terhadap Tuhan. Buhado sip do debata di aka hahurangan nai, berdiam diri do debata di aka hasalan nai, mananalas do rohani debata di aka hahurangan nai. Manakna tidak mau tahu do debata di akka hasalan nai. Justru songon na di bani nato rastana jolo tuhita molo memang adong akka hahurangata adong hasalata nama sai patal. Justru di paingot do hita di hahurangatai jika perlu di bating nato rasta do hita na jolo. Jika perlu sampai ditareo do sisilon niba tu guru niba alani na semakarejo IPR manang na alani aka hahurangan manang na aka hasalan diba justru ido na dipatu panasi dan na jolo songonido nang debata justru dibolokon justru terbuang do bangsoi dengan catatan ahado dang alani sogoni rohani debata. Alay alalinya asamu bado pangalaho ni bangsoi maradopon debata. Ala memang sudah semakin jauh dari hadapan Tuhan. Ngalari nasida siya nadopan ni debata. Ngalari akka hasalanna. Dang tikosbe bangsoi diadopan ni debata. Dan tikosbe bangsoi maradopon debata. Itu benda gabi terbuang. Ya, molonong nga didoko terbuang berarti boy dohonota di bagasan partikya si saunarion tidak ada lagi harga dirinya. Bangsona terbuang moloin na berarti bangsona so diakui. Jolma be di tonga-tonga ni portibion. Alanya ala dapat uhuman nasida. Ala yamang do tamuna kainang di bagasan partikyanon tutu bolo taparrohaon songodido cara ni debata alanya ala debata tai debata partigordoi. Ya, debata partigordo debata tai. Di bagasan hati goran naido naing patuduhonon na tubangsoi asamu bamanian nasida manadiko dalan naing asamu bamanian nasida maradepon akka hasalan naing maradepon akka hahurangan naing alayamang dota munakainang nang pe jolma pardosa nasida nang pe jolma nang terbuang nasida asido rohani debata maradopon nasida tarsongon na tuat taduyetin nagpenang say manganggu kihita dia kaharangat tay dia kahasalat tay manang naguru molo di batik kita manang naguru molo misalnya tatarehon sisilot taon bohado asido rohani guru tamanang na toras tamaradopon hita asido rohana da alay marhite asino rohani na tuat-tuata di patududo nang holong di rohana songonido nang debata
haholongan na saleleng nileleng na hubahen makaholongi ho dina di dalam kitab Jeremia. Haholongan na saleleng nileleng na hubahen makaholongi ho. Nang pe nang tarbuang nasida alay holongdo rohani debata di paihuti huddo bangsoi dang gabe so di paihuti hud alay toktongdo dang berdiam diri debata alay toktongdo di paimaima asa gabe bicar hati gorani nasida songon sodang ni mataniari jala hatuonna songon sulu-sulu namar sigorgor. Namang do tamuna akka inang songonido nang ngoluta di bagasan partikyanon. Sasitong na molo taparrohaon tung masay gelisah do debata paihuti-hutita di bagasan hahurangatta. Tung masay gelisah do debata paihuti-hutita di bagasan dosata. Jala sipata alani akka hahurangata alani akka dosatai baolo do tarimas debata. Bere kamu majolono yang aro na terjadi yan memang dang taharap po ni. Dang apala tahalomo ni nama sa di Los Angeles di bagasa tikion. Kebakaran kan? Jala memang dang dohonota songon paduhan ni halakan uhuman ni debatado itu nasida dang si dohonotai. Tapi realita manusia pada saat ini manang na matana manang pamerengan na memang saunari taparrohaon matani jolma di tonga-tongani Portibion tertuju do naeng tu Los Angeles. Tertuju do naeng pamerengan ni jolma tu Timur Tengah nasay marporang di bagasan partikyanon. Dakolani tertuju do naeng matani jolma manang si malolong ni jolma mamereng akka aha mamereng akka namasa di tonga-tongani Portibion. Saluhut na yamang do tamunak kainang akka namasa naso tahalomohon jalaka namasa misalna na di luar jangkawata baboy doi laho marhuah laho paturehon parrohaon ni jolma di bagasa tikion sada singot-singot doi jala boy doi asa pau-bau rohani jolma di bagasa tikion. Molotuk pe misalnya ada kejadian-kejadian yang aneh yang mungkin tas scroll di TikTok manang nata bereng di televisi manang nata parrohau di media sosial dang pitor perjolo hita mampus so patut dua tong aka alania kahahurangan mudi dang pola hita gabe manguhum-humi aka hahurangan ni jolma manang aka adongat tanah adong di Portibion. Alai biarlah Tuhan yang berdaulat di situ. Debatado nama merengi saluhutna. Debatado na berhak menguhumi jolma di tonga-tongani Portibion. Alai molo misalnya terjadi pe akan masa di tonga-tongani Portibion sada sakap naikon botot tadi si asa adong do ahamu baon ni rohani jolmai tumadikonda dalana. Ino na di patuduhon di bagasan turpukta sadarion amang dohot tamuna kainang hinorhon ni holong ni rohani debata gabe di patu padebatama sada goar nai baru ahama goar nai baru ya goar nai baru tutonga-tonga ni bangsoi nakinian kan alani dosa ni nasida alani akahaurangan ni nasida tong doholong rohani debata alai ala holong ni rohani debata maradepon bangsoi di bagasan ayat 2 gation ni debatama guarina sida marhite guarina baru jalamangi huton ayat na pa opat tonon diroko dodisi ima ha
goar hasoloni roha. Hasoloni roha dohot di dokod di ayat opati di bagasan turpukon alani lomoni rohani Jahoba mida nasida. Molo boha molo marhamu baoni roha bangsoi maradupun debata. Jadi songoni do nak kita manginang. Kita sadari dulu, ada enggak kekurangan kita di hadapan Tuhan? Tak sadari jo di bagasa tikyon, ada enggak dosa kita di hadapan Tuhan? Tak sadari jo di bagasa tikyon, ada enggak perilaku-perilaku kita yang menyimpang daripada Tuhan? Mula memang neng anak hasoloan di rohani debata kita, mari kita mengubah diri. Mari kita merubah diri kita. Jala hata istilah di bagasa tikyo di dokon, mari kita bertransformasi. Bertransformasi, mengubah dalam segala hal. Mengubah karakter kita. Mengubah hidup kita ke arah yang lebih baik. Nah sujari hita merhua. Molo adong akka hahurangan ni dongat tajolma. Nah sujari hita manguhumi. Ahita pe patut dosi humon ni debata. Molo adong akka hahurangan ni gelekta. Molo adong misalnya akka hahurangan ni todokta. Molo adong misalnya hahurangan ni keluargata. Nah sujari hita manguhumi nasida. Dan hakta manguhumi jolma. Dia do pandire batara merdosa do hita. Ale molo neng tapaingot silakan dengan dotung da. Hita paingot ton gelek tamolo misalna boha. Molo adong aka hurangan na unang tapasip. Jangan berdiam diri kita seakan-akan kita setuju dengan apa? Dengan kekurangannya itu, seakan-akan kita setuju dengan dosanya itu, seakan-akan kita setuju dengan apa? Dengan tindakan yang dilakukannya. Mari kita bagaimana? Menasihati akan hurang. Alai molo menasihati pita tung tabereng situasi. Unang atong tanasihati inat tata di julo ni halak natorop. Manang unang tanah sehati amat tata di luluan ni natorop. Manang unang tanah sehati tong gelekta di luluan ni natorop. Arong do tindakan, arong do cara naikon perlu si boto ota asa boha asa anak hasoloan ni rohani debata hita. Asa boha asa gabe anak na partigor hita di adopan ni debata. Atong hamuna kamang do tamuna kainang manghihuton ayat 5 on nakiningan di dokod do disi ay songor rikot ni doli-doli mangaririp na marbaju songonido rikot ni akka anakmu mangaluluiho jala songolas ni rohani pangoli midana niolina songonido las ni rohani debatam midaho. Olo do hita pasonak rohani debata? Iyalah. Mula pitoro parumeta di tahun 2025 las dorohama manginang akan so adung dope parumain nate akan makirim di parumain manang akan makirim di hela di dalam tahun 2025 on mula pitoro di tahun 2025 on las doroham inang mula pitoro misalnya dak sipad dope yana komo misalnya bahwa pitoro paromaimu di tahun 2025 las dorhaminang las dorhamamang manang madele kulas doro roha ikolas do rohata palas rohani gelengmu palas rohani poparammu moloboy hita palas rohani anak kota lobi songonima debata marnida hita ya mololas rohani debata tabain marhite naso madabu hita tu akka hahurangan
naso madabu hita to akka gonggoman ni dosa lasma rohani debata marnidah hita. Karena apa? Karena kita mampu merubah diri ke arah yang lebih baik. Alani, mari kita menjadi anak-anak Tuhan. Mari kita menjadi hasolon rohani debata. Mari kita mampu kita mentransformasi dirita di adopan ni debata. Amin. Martang yang mahita. Melihat tema ali Tuhan di pasar rohanami tuho. Marhite debata parti kordoho dia adopan nami. Jalana solomodo roham mamereng aka hahurangan nami. Jalana solomodo roham mamereng aka dosa nami. Di bagasan partikianon di ajar kodo Tuhami asa bertransformasi hami di bagasan diri nami. Jala olo hami paubaho diri nami ke arah yang lebih baik, meninggalkan aka kegelapan di bagasan ngulu nami on. Jala hucapai hami aka hai baruan marhita terang di bagasan perdalanan ninggolu nami. Tuhan dipatuduh kodo holong ni roham maradopon hami. Ala son pandokon ni hatam di Jeremia ale Tuhan haholongan na saleleng nileleng na hubain makahaholongi ho. Songoni maale Tuhan dang berdiam diri ho maradopon hami nangpe sipata gudang do hahurangan nami. Alai ali Tuhan saya dipayuti todo hami ditegor hodo hami ali Tuhan asa utadiko kami aka nahurangi di bagasan tikion ali Tuhan di tahun 2025 on lumobi di tanggal 10 sia Januari 2025 di patu papimpinan ni Huriamdo di HKBP Bandung ali Tuhan ima melantik preses naik baru di distrik Saplalu Jabar Tengdi ima amanami padita Nexon Simanjuntak MTH ali Tuhan nah sedang berlangsung di Bagasatikion pasu-pasu ma ali Tuhan pakobasion ni Nasida di distrik Saplalu Jabar Tengdi asabu itu tu ali Tuhan lam tuhembang na distrik Saplalu Jabar Tengdi tujeluan ni Arion songoni ma tutu nang preses nang leleng ali Tuhan jala memiliki sada ulau na baru ditarutung ali Tuhan imama nami padita pahala sitorus sayhoma nama masu-masu nasida jala gurang do tutu aka pangulau ni nasida na menumbuh kembangkan huriam na adong di distrik Saplalu Jabar Tengdi gabe boy huputihi hami doh denggan jala boy may bertumbuh ke arah yang lebih baik tu juluan ni arion songoni maali Tuhan di bagasan partikianon utangnya ko kami do nang rencana yanakon ni huriam naing mardongan saripe imasi resi sarjon aprilian situmora do sitio Eva proditus boru siboya imana nang dipatupa pamasumasuon di sada Februari 2025 sayhoma ali Tuhan na jongjong di tonga-tonga ni nasida disakap ni nasida nang mardongan saripe asaboy ali Tuhan dengan mardalan acarai mulai sen huria satu aka ulan paradaton boy tutu mardala doho dengan alaina porlu dihami ali Tuhan gabe ripe sitiruon manasida di adopan nami tarlomobi di adopan munabadi songoni ma ali Tuhan nang berita duka nahu bege hami nang ditik-tik ko di bagasan tikyon imanang cumolo di alapo amanami amang padjaitan di ari nauk salpui ali Tuhan jala songoni manang nyonya si matupang boru gultum nang di cumolo di alapo inanami sa tonga-tonga ni keluarga homana mangapuli keluarga natin adikon ali Tuhan lumobi keluarga ni inang nyonya pajaitan boru si topul homa ali Tuhan na mangapuli rohani nasida asabu itu tu ali Tuhan terapul keluarga
jala margogo keluarga songonima nang keluarga Nyonya Simatupang Borgultom say jongjong maho di bagasan pangapulion tutonga-tonga ni keluarga ali Tuhan. Songonima ali Tuhan nang pelean nang hopasahat tami tuho say homa ali Tuhan na mamasu-masui saluhuna jala songoni ali Tuhan kana marulang tahun di bagasan mingguan adong 23 halak songoni na unang tahun pernikahan 2 kepala keluarga say homa na mangalian gajang ni umur tutonga-tonga ni nasida jala lehon damem na sumurungi tutonga-tonga ni keluarga namar saripe di bagasan partikyanon akar ruas ni huriam namar sahit di bagas setikyon ima amang DP siregar boru manulang morisa boru sitorus nope boru pardede Nyonya Simatupang boru pajaitan asahoma ali Tuhan na mangaleon hamamalum ni parsahiton tutonga-tonga ni nasida aka na dirawat di rumah sakit homa na pamalupon aka ruas nami di bagasan pemulihan pe homa ali Tuhan na pargogoy hon na sida asa boy lam margogo na sida boy ali Tuhan beraktivitas sebagaimana biasana jalana so dang lupa kami manangyak kon amanami amang pasaribu manang opugwen di bagasa tikyon homa ali Tuhan na pamalupon parsahiton na ali Tuhan asaboy amanamion sumuang museng gugona boy museng beraktivitas songon na somal ali Tuhan masegurang dope nanaeng si tanya konon nami di bagasan tikyon alay di botohodui ahan na solot di bagasan rohanami atong jakon ma tangyang do telekelek nami di bagasa Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Huhut mahita pasahaton peleata tujolo imam marhite yurandes ha do peleapa duahon marede mahita sian buku ede pitu puluh sada ayat sada ro mahita tujolo. So
tatangyakon mapiliata. Alide bata amanami na di banua gicang horo haroroan ni saluhut silelo na rin gandot na solidasa na malutus. Hupasa tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi wap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoting asang parhasya kami pilihanon. Pati bulhan harajon mo di tonga-tonga ni huriyam do di portibion. Buhay maruhan nami marhitay tito dim, asalam tadami godang di silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhitay-hitay Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana manami na di banugitjang sa pinurbadi magwarmo sa Roma harajanmu sa isaut malomoniruham di banotongon so na di banugitjang leon matuami sa darin hanguluan siapa rin se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan mardo satu hami una kami tu itu pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jalasi maruhana midaho didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, horas madhita saruna.